Alum kơ ƀĭng dôk hmư̆ ksiêm hriăm klei Aê Diê blŭ grăp hruê hŏng asăp blŭ klei Aê Diê, dưi mđung hlăm website Sang Aê Diê Klei Mrâo Mrang Jăk ala čar Việt Nam, kwar Dhŭng. Ơ ƀĭng dôk hmư̆, hruê anei drei srăng hrăm mbĭt ksiêm mĭn klei hriăm mŏ kŏ, Êbat tui hlue êlan ama pô, mă hlăm trăn Klei Aê Diê Blŭ Klei Yăl Dliê tal 2 kdrêč 20, êlan 31 truh êlan 32. Msĕ snăn Y-Jôsaphat kiă kriê čar Yuđa. Ñu mâo 35 thŭn tơdah ñu dơ̆ng kiă kriê, leh anăn ñu kiă kriê 25 thŭn hlăm ƀuôn Yêrusalem. Anăn amĭ ñu H'Asuba, anak mniê Y-Silhi. Ñu êbat tui êlan Y-Asa ama ñu leh anăn amâo weh mơ̆ng êlan anăn ôh. Ñu ngă klei djŏ ti anăp ală Yêhôwa. Êlan kliăng klei hriăm hlăm hdruôm hră Klei Yăl Dliê tal 2 kdrêč 20, êlan 32: Ñu êbat tui êlan Y-Asa ama ñu, leh anăn amâo weh mơ̆ng êlan anăn ôh. Ñu ngă klei djŏ ti anăp ală Yêhôwa. Klei êmuh ksiêm mĭn kơ klei hriăm hruê anei: Si trăn Klei Aê Diê Blŭ hruê anei lač kơ mtao Y-Jôsaphat? Hlei pô mtao Y-Asa, ama mtao Y-Jôsaphat tui hlue? Si klei hdĭp drei hmăi leh kơ anak čô pô leh anăn phung mkăn? Ơ ƀĭng dôk hmư̆, mtao Y-Jôsaphat jing mtao tal pă ti ala mtao Yuđa. Ñu đĭ jing mtao hlăk 35 thŭn, leh anăn kiă kriê 25 thŭn ti Yêrusalem. Klah čŭn kơ klei hdĭp mtao Y-Jôsaphat mâo dua kdrêč. Kdrêč tal sa jing mâo klei bi mklă jăk, êlan 31 truh êlan 32, leh anăn tal dua lač kơ dŭm bruă mtao ngă amâo jăk, êlan 33 truh êlan 37. Klei hdĭp mtao dưi lač jăk kyua ngă leh ñu ngă klei djŏ ti anăp ală Yêhôwa, leh anăn êbat hlue si êlan ama pô jing mtao Y-Asa, êlan 32. Drei thâo mtao Y-Asa êbat tui hlue êlan ama ñu êbat leh hlăm ênuk mphŭn êlâo Klei Yăl Dliê tal 2 kdrêč 17 êlan 3, ngă klei jăk leh anăn kpă ti anăp Aê Diê. Ñu mtă kơ Yuđa brei tui duah Yêhôwa Aê Diê, hlue ngă klei bhiăn leh anăn klei Aê Diê mtă Klei Yăl Dliê tal 2 kdrêč 14 êlan 3 truh êlan 4. Kyuanăn mtao Y-Jôsaphat, anak êkei ñu, ăt dưi hmăi mơ̆ng knuih hdĭp mtao ama, duah Aê Diê ama ñu leh anăn êbat tui hlue klei gơ̆ mtă, leh anăn amâo ngă ôh tui si phung Israel ngă Klei Yăl Dliê tal 2 kdrêč 17 êlan 4, hlue si êlan ama pô. Mtao Y-Jôsaphat ăt tiŏ mnuih nao mtô klei bhiăn Aê Diê hlăm dŭm ƀuôn Yuđa hlăm hdruôm hră Klei Yăl Dliê tal 2 kdrêč 17 êlan 7 truh êlan 9, leh anăn mtao ăt nao kơ phung ƀuôn sang atăt digơ̆ wĭt hŏng Yêhôwa Aê Diê Klei Yăl Dliê tal 2 kdrêč 19 êlan 4. Mtao Asa, ama mtao Y-Jôsaphat, tui hriăm leh klei bi hmô jăk mơ̆ng mtao Đawit, leh anăn ñu pô ăt jing sa čô bi hmô jăk ba klei mđĭ ai kơ anak êkei mtao jing mtao Y-Jôsaphat. Klei hdĭp mtao Asa ƀiă lu ăt đru kơ anak pô jing sa čô mtao thâo khăp, huĭ mpŭ kơ Aê Diê. Bi mtao Y-Jôsaphat, wăt tơdah amâo jing kluôm ênŭm ôh, ƀiădah mtao ăt jing pô atăt êlan phung ƀuôn sang Aê Diê hlăm klei đăo, dưi hŏng phung roh jhŏng ktang hĭn Klei Yăl Dliê tal 2 kdrêč 20 êlan 1 truh êlan 30. Klei hdĭp drei msĕ mơh, ƀiădah lu ăt hmăi jăk amâodah jhat kơ anak čô leh anăn phung mkăn, kyua drei hlue ngă Klei Aê Diê Blŭ amâodah hơăi. Năng ai drei jing phung amĭ ama, phung ktrâo lač, phung êbat hlăm klei đăo ba klei mđĭ ai kơ anak čô pô leh anăn phung mrâo đăo dưi hriê kơ prŏng, đru kơ diñu dưi hĭn hŏng klei mplư hlăm lăn ala, yang jhat, boh nik dưi đru digơ̆ jing phung mâo ai tiê yua. Khădah snăn drei ăt dưi jing boh tâo bi têč hnêč kơ phung mkăn ngă kơ digơ̆ êbuh, jing êdu awăt, êwiên êwu hlăm klei đăo amâodah luč klei đăo. Klei hdĭp drei amâo djŏ knŏng hmăi kơ drei đuč ôh, ƀiădah lŏ hmăi kơ anak čô leh anăn phung mkăn. Kyuanăn, brei thâo răng kơ klei hdĭp pô. Ơ ƀĭng dôk hmư̆, Klei hdĭp drei jing gru mngač jăk hĕ amâodah jing hĕ boh tâo bi têč hnêč kơ phung mkăn? Drei hrăm mbĭt wah lač. Ơ Khua Yang, akâo kơ Ih đru kâo thâo hdĭp hlue si Klei Aê Diê Blŭ mtô, hdĭp kyua Khua Yang leh anăn kyua phung mkăn čiăng kơ klei hdĭp kâo jing nanao gru mngač jăk ba klei đru mđĭ ai klei đăo kơ phung mkăn. Amen. Đru kâo hdĭp jăk nanao grăp hruê, thâo jih gru mngač lu mnuih tui hlue. Đru kơ phung mkăn dưi hŏng yang jhat, klei đăo sĭt suôr hgao klei dleh dlan. Ơ ƀĭng dôk hmư̆, klei hriăm Klei Aê Diê Blŭ hruê anei truh mông anei mjưh ruê̆ yơh. Hơêč hmưi kơ diih sa hruê bŏ hŏng klei jăk mơak Aê Diê brei, čiăng kơ grăp čô phung đăo kơ Aê Diê tui hriăm klei Aê Diê čiăng leh anăn hlue ngă hlăm klei hdĭp. Akâo kơ Khua Yang đru drei sĭt suôr hriăm Klei Aê Diê Blŭ grăp hruê hlăm hdră anei, leh anăn hưn mthâo kơ lu phung mkăn hriăm mbĭt. Ƀuăn lŏ bi tuôm hŏng diih hlăm klei hriăm hruê mgi.